Ureueng nyang na makanan ikeue hana eu wie unun. Ureueng nyang hana sapeue na ikeue, adoe eu wie u. Hana ko. Hana eu ateueh lôn ko. Hai cok nyang tiga. Hana eu ateueh ko. Ha? Jibèk kian, tanyoe nyang na lumpui keue, eu wie unun. Ureueng nyang hana sapeue na ikeue, bèk eu saho. Ta eu na troh lom, ban troh, tajeungeuk bacut. Ha, nyan adab pajoh bu. Wa yujawwidu madghuha, dan dipeubagus ia akan kunyah. Kunyah beugöt. Beugöt takunyah makanan. Wa ma lam yabtali'ha lam yamut yadu. Seulama gohlom diuet ia akan nyan makanan, barang nyang hana iuet ia akan nyan, bèk lé icok laén. Ata labah gohlom habéh tauet, laén ka tapasoe lom likot. Tapeugah nyoe beumeuiréng-iréng. Bèk sampai putôh eunteuk lagèe ureueng teurimong nikah, ha? Ata i dalam gohlom habéh, beutamong nyang laén. I dalam nyan itamong ilom. I likot nyan ka siap lom. Maka bahwa sungguh demikian ajalatun fil akli. Meunyoe lagèe nyan cara pajoh makanan, nyan kira ajalah. Walau hana geucela, dicela ia akan makan, nalah Nabi sallam itu geupeuayeb ia akan makanan nyang na ia apabila dipeuhireuen akan nyan oleh makanan. Hana geupeuayeb apabila dipeuhireuen akan nyan oleh makan. Nyang syarat lom ai. Adab lom bahwa bèk dicela akan nyang dimakan, nyang ka abéh likot. Tanyoe dan na makanan ikeue bèk tapeucela, bèk tapeugah hana mangat, nyoe kureueng sira, kureueng asam, kureueng nyoe, kureueng jih, kureueng mangat, mangat idéh. Habéh saboh bangkong, pi kureueng mangat, kureueng mangat nyoe, habéh saboh bangkong. Nyoe mangat leubeh dum boh bangkong. Ha. Wa illa, meuseu Nabi hana mangat, geutinggai. Dan bahwa makan ia daripada barang yang mengiringi akannya barang illa, la illa, illa fakihah. Dan bahwa makan ia daripada barang yang mengiringi ia akannya. Tapajoh makanan nyang na ikeue, Teungku, bèk tajugot, rhot péng grik lam nyan rhot. Rhot HP-HP teuh lam kuah, ha? Bèk taju, peue nyang na ikeue pajoh. Ikeue tanyoe geubulan boh manok, ka geuboh manok nyan ju ta-eu keu teungku sie ureueng sampéng. Ureueng sampéng keulang-keulang na. Ureueng sampéng nyang mangat bèk hana eu sampéng. Tae deuh ureueng nyoe. Ureueng nyang na makanan ikeue hana eu wie unun. Ureueng nyang hana sapeue na ikeue, adoe eu wie u. Hana ko. Hana eu ateueh lôn ko. Hai cok nyang tiga. Hana eu ateueh ko. Ha? Jibèk kian, tanyoe nyang na lumpui keue, eu wie unun. Ureueng nyang hana sapeue na ikeue, bèk eu saho. Ta eu na troh lom, ban troh, tajeungeuk bacut. Ha, nyan adab pajoh bu. Nyoe balek dia, nyang na ikeue hana karu-karu. Hana eu ju, hana that mangat sang nyoe. Geupeugah lom ngon bèk lakèe gob. Kecuali buah-buahan. Maka bahwa sungguhnya baginya buah-buahan ayyujila yadahu fiha. Bahwa diputa ia akan jaroe nyan. Karena meunyoe buah-buahan mudah, fakihah buah-buahan. Neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kul mimma yalika." Nalah Nabi sallam geuputa ia di ateueh buah-buahan, dikatakan demikian, "Laisa huwa nau'an wahid." Tidak adalah buah-buahan tu nau' nyang satu. Na buah pajoh makanan buah-buahan ya untuk ke dalam. Wallahu a'lam bishawab.